صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلوا على الحبيب، على محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mo pou fer ou lir Douroud Pak, ou repet apre mwa. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. Parol de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki lir enn fwa Douroud lor mwa, Allah subhanahu wa ta'ala vers 10 rahmat lor sa personn la. Subhanallah. صلوا على الحبيب، صلى الله تعالى على محمد، صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. Alhamdulillah, azordi nou topik, se enn tipe konsernan Imam Hassan radiyallahu anhu, kouma finn sed khilafa. Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, who was Yazid Palid, la'natullahi alayh, malediksion Allah lor li. E lerla nou pou vinn lor enn tipe bann dimoun de Koufa, Imam Muslim bin Aqil, kouma li al Koufa. Me inshallah, azordi nou pou fini rant dan listwar de Karbala. Dan lepok khilafat de Hazrat Ali radiyallahu anhu, se enn lepok bien dir, enn khilafa bien dir. Kifer sa khilafa la, li ti bien dir? Parski ena bann group, bann sahaba e bann mizilman, zot ti diviz boukou. Lakoz Hazrat Ousman Ghani radiyallahu anhu, bann la ti shahid li mercilessly. San pitie, bann la ti shahid li, bann la ti fer domine lor Hazrat Ousman Ghani radiyallahu anhu. Alor, lafami Umayyad, bann la ti pe dir pran vanzans de Hazrat Ousman Ghani radiyallahu anhu. Par kont, Hazrat Ali radiyallahu anhu, li, li ti pe dir, nou met khilafa, nou stabiliz sa pei la, nou stabiliz gouvernman, nou stabiliz partou, lekonomik, laspe ekonomik, laspe sosial, laspe politik, nou stabiliz partou. Lerla nou pou rod sa bann, selwi ki asasinn Hazrat Ousman Ghani radiyallahu anhu. Alor, finn ena bann gro, gro batay dan lepok Hazrat Ali radiyallahu anhu. Enn parmi bann batay ti apel Jang-e Jamal. E enn lot batay ti koni kom batay de Siffin. Kot sahaba, plizier sahaba finn shahid dan sa bann batay la. Ziska mem ti ena bann zour de dey, trwa zour dey pou sa bann sahaba ki finn shahid dan batay de Jamal avek batay de Siffin. Sa kantite la, ti ena problem, sa kantite la, aspe politik li ti afekte e laspe ekonomik ti afekte. Alor la, Hazrat Ali radiyallahu anhu, kan dan batay Siffin, Hazrat Ali so lekip finn gagn batay. E lot kote, ti ena boukou Khariji. Boukou Khariji ki ti met dezord. Bann Khariji, se bann dimoun ki pa kontan Ahlul Bayt. Zot ena boughz anver Ahlul Bayt. E selwi ki ena boughz anver Ahlul Bayt, li ena linimitie anver Ahlul Bayt, li ena linimitie, linimitie anver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E selwi ki ena linimitie anver Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, koumsi li ena linimitie anver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, kan bann Khariji, zot finn gagn defet avek Hazrat Ali radiyallahu anhu, ki zot finn fer? Enn parti finn rantre dan larme Hazrat Ali. Bann la finn rantre dan Hazrat Ali so lekip. E enn parti inn al kasiet dan Nahrawan pou al konplote kont Hazrat Ali radiyallahu anhu. Boukou bann Khariji finn sorti, finn al dan enn plas ki apel Nahrawan pou al konplote kont Hazrat Ali radiyallahu anhu. Alor, parmi bann Khariji ki ti ena sa lepok la, ti ena enn Khariji apel Abdurrahman ibn Muljam. Enn deziem ti apel Bark bin Abdillah. Bark bin Abdillah. E enn trwaziem ti apel Amr bin Bukair. Abdurrahman ibn Muljam, Bark bin Abdillah, Amr bin Bukair. Sa trwa Khariji. Ou kone zot planifikasion ki ti ete zot? Zot, zot finn retourn dan Makka Mukarrama. E zot, zot finn deside pou asasinn trwa sahaba, pou martiriz trwa sahaba. Ki sa trwa sahaba la? Trwa gro sahaba. E enn parmi ladan, se te Hazrat Ali radiyallahu anh, enn deziem Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anh, e trwaziem Hazrat Amr bin Al-As radiyallahu anh. Bann la inn fini fer plan. E sakenn finn deside la, respektivman, kisannla ki pou pran. Abdurrahman bin Ibn Muljam, li dir, "Mwa, mo pou pran Hazrat Ali." Bark bin Abdillah, li, li dir, "Mwa, mo pou pran Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anh." E trwaziem, Amr bin Bukair. Amr bin Bukair, li, li dir li pou pran Amr bin Al-As radiyallahu anh. Sakenn finn deside kisannla li pou pran la. E dan lespas de, trwa zour, zot pou fini fer sa travay la, la. Kam tamam, kouma nou dir. Alor, Abdurrahman bin Muljam, li kouma linn deside, li ti kontan, ti fer apel Qatam. Kouma apele? Qatam. So nom osi sal, parey kouma li. Parey kouma li, li enn malang personalite, ti kontan madam osi kouma limem. E madam Qatam, ki kalite personalite malang ti ete, Qatam, li dir avek Abdurrahman ibn Muljam, "Si to pou marye avek mwa, an mahar, mo bizin 3000 dirham. Mo bizin enn esklav madam, enn esklav misie, plis mo bizin lasasinasion Hazrat Ali radiyallahu anh." Qatam. Alor, ou kone ou, kan dimoun li fini rant dan lamour, seki nou dir, love is blind. Sa so vre lexanp sa, love is blind. Lakoz Qatam Abdurrahman ibn Muljam linn dakor pou al asasinn Hazrat Ali radiyallahu anh, Mawla Kainat, Mawla Ali radiyallahu anh. Alor, Abdurrahman ibn Muljam, 17 Ramadan, 17 Ramadan 40 Hijri, linn sorti, linn fini al ver Koufa, linn fini rantre dan Koufa e li pe rod latet Hazrat Ali radiyallahu anh. E lot kote, Hazrat Ali radiyallahu anh, li pe fer enn rev. Kan linn leve sa zour la, le 17 Ramadan 40 Hijri, linn apel Imam Hassan kot li. Li pe rakont Imam Hassan ki linn fer enn rev. Ki rev? Li dir, "O Hassan, mo'nn trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan mo rev. E mo'nn koz avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mo'nn dir avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ou ummat inn tronp mwa, e ou ummat finn deklar lager kont mwa. Vedir, ena sertenn bann dimoun dan ou ummat, zot finn tronp mwa, zot inn fer kiksoz ki pa bizin avek mwa, zot inn deklar lager avek mwa." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Fer dwa pou sa bann zalim la." Hazrat Ali, li lev lame, li fer dwa. Ki dwa li kapav fer? "O Allah, anvway mwa parmi bann dimoun ki meyer ki sa bann dimoun la. O Allah, anvway mwa parmi bann dimoun ki pli meyer ki sa bann dimoun la." E Allah Azza wa Jal finn anvway li parmi bann dimoun ki pli meyer ki sa bann dimoun la. Kan li pe koz avek Imam Hassan, finn tande muazzin inn ariv ler Fajr, muazzin inn koumans dir, "As-salat, as-salat, as-salat, as-salat." Linn koumans fer anons, namaz, namaz, namaz. Hazrat Ali, li ti pe ankor rakont so rev, kouma linn tande as-salat, as-salat, linn presipite pou al invit bann dimoun ver namaz, ver masjid. Linn koumans fer neki ki da'wat, amrun bil ma'ruf wa nahyun anil munkar, invit ver lebien, anpes ver lemal. Alor la, Hazrat Ali radiyallahu anh, linn sorti, linn koumans dir bann dimoun vini. A so grann sirpriz, Abdurrahman ibn Muljam nek aparet devan li. E Abdurrahman ibn Muljam ti ena so talvar inn fini pare, kouma linn trouv Hazrat Ali radiyallahu anh, linn tap Hazrat Ali radiyallahu anh lor so fron. E ki kalite tape? Linn tap lor so fron ki sa fron, sa talvar la, sa lepe la, finn pers sa fron la, linn ariv ziska kot tanp, ziska sa talvar la, linn tous laservel de Hazrat Ali radiyallahu anh. 17 Ramadan, 40 Hijri. De zour, Hazrat Ali radiyallahu anh finn bien malad. Linn apel Imam Hassan, li pe donn Imam Hassan radiyallahu anh bann konsey. Parmi bann konsey ki linn done, so mafhoum, ki dimoun ki fer to eloz, pa pran li kont. Dimoun ki fer to eloz, pa pran li, parski samem dimoun ki'nn vann li. E samem dimoun fer eloz mem ki pou vann Imam Hussein pli devan la. Samem dimoun ki'nn vann Ahlul Bayt, bann ki fer eloz la mem. Allahu Akbar. Li pa pran sa kalite dimoun. E ankor, linn donn plizier konsey, li la limem. Pans ou enn dimoun, linn fini gagn kout talvar, li pe al shahid, li pe donn bann konsey sa, Allahu Akbar, inestimab. Inestimab. Lerla de zour li'nn reste malad, 19 Ramadan al-Mubarak 40 Hijri. Hazrat Ali radiyallahu anhu, li gagn so wafat. Avan ki li gagn so wafat, li'nn sed khilafa a Imam Hassan radiyallahu anhu, oubien nou dir li pa'nn sede, li'nn donn khilafa Imam Hassan radiyallahu anhu. Vedir Imam Hassan radiyallahu anhu, li vinn kalif de Lislam, li vinn parmi bann Khulafa-e-Rashidin. Parski khilafa, li dan enn period de 30 bann lane, kan nou pou asize, nou pou konte, nou pou fer enn kalkil, Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu so period khilafa, Hazrat Umar radiyallahu anhu so khilafa, Hazrat Usman Ghani radiyallahu anhu so khilafa, Hazrat Mawla Ali, Mawla-e-Kainat, karramallahu ta'ala wajhahul karim so khilafa, fodre ki nou plis Imam Hassan radiyallahu anhu so khilafa pou li konplet sa 30 bann lane so khilafa la. Pou li konplet sa 30 bann lane so khilafa la. Imam Hassan radiyallahu anhu finn fer khilafat pandan 6 mwa. Parski so papa ti sed li sa khilafa la avan ki li intiqal. Lerla, ena bann rivayat dir ki nou dir 17 Ramadan, li'nn gagn sa atak la, 19 Ramadan, li'nn shahid. Dan ena rivayat finn mansione, 19 Ramadan, li finn et atake, 21 Ramadan, li'nn shahid. Lakoz mem ki nou selebre Urs Hazrat Ali radiyallahu anhu le 21 Ramadanul Mubarak. 21 Ramadanul Mubarak, 40 Hijri. Alor, toulede rivayat finn mansione. Hazrat Ali radiyallahu anhu, ler li pe intiqal, li dir, "Fuztu bi Rabbil Kaaba." Mo'nn gagn sikse par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Par Rabbul Kaaba, mo'nn gagn fuztu, mo'nn gagn faza yafuzu, to succeed, mo'nn gagn sikse. Imam Hassan radiyallahu anhu, li vinn kalif de Lislam mintnan. Ou kone, Abu Bakr radiyallahu anhu, li dir, "Sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam ala al-minbar, wal Hasanu ila jambihi oubien fi jambihi." Li dir, "Mo'nn tann Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ala al-minbar." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti lor minbar, "Wal Hasan ila jambihi." E Imam Hassan radiyallahu anhu ti asiz zis akote Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Lor minbar, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer khutba lor minbar. "Yanzuru ila an-nasi marratan wa ilayhi marratan." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, enn kout li pe get bann dimoun, enn kout li pe get Imam Hassan radiyallahu anhu. Lerla li dir sa parol la, "Wa la'alla Allah an yusliha bihi bayna fi'atayni minal muslimin." E petet, oubien nou dir, par devan, a lavenir, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer soulah, pou met akorite ant de group parmi bann mizilman atraver Imam Hassan radiyallahu anhu. Imam Hassan radiyallahu anhu, kan li'nn fini vinn kalif de Lislam, bann Ahlu Koufa, Ahlu Koufa, group par group, dimoun par dimoun, finn vinn zwenn Imam Hassan radiyallahu anhu. Lame lor lame, zot pe met dan so lame, zot pe pran bai'at. Enn par enn, group par group, pe vinn pran bai'at lor lame Imam Hassan radiyallahu anhu. Sitan bann la ti bann muhibbin de Ahlul Bayt, sitan bann la ti bann adep de Ahlul Bayt, sitan bann la ti bann ashiqan de Ahlul Bayt, bann la ti kontan Ahlul Bayt. Enn par enn, zot pe pran bai'at lor lame Imam Hassan radiyallahu anhu. Imam Hassan radiyallahu anhu finn zer so khilafat pandan 6 mwa. So papa ti gagn wafat ki dat? 19 Ramadan, 40 Hijri, oubien, mo dir 21 Ramadan, 40 Hijri. Alor, nou pa koz li 19 avek 21, nou koz li Ramadan 40 Hijri. La, nou ariv Rabiul Awwal, Rabiul Awwal, 41 Hijri. Li'nn desid pou sed sa khilafat la a Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu. Konbien mwa li fer? Ramadan, 40 Hijri, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, Muharram, Safar. Konbien fer? Sis. Rabiul Awwal, li pe sede, pa konte la. 6 mwa, Imam Hassan radiyallahu anhu finn reste kom kalif de Lislam. Li'nn apel Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu. Li'nn donn khilafa Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu. Mo fer enn anekdot. Dir mwa enn kiksoz, si Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, li pa ti dign vinn kalif, Imam Hassan ti pou donn li khilafa? Si parey kouma bann sertin bann, point d'interrogation, bann mizilman, swadizan zot dir ki Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, ena anvway lanet lor Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, zot anvway malediksion lor Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu. Imam Hassan finn sed khilafa. Eski Imam Hassan pou sed khilafa a enn dimoun ki li pa dign, li pa merit ki li posed sa khilafa la? Li vinn kalif de Lislam? Non. Fodre ki Imam Hassan, li kone kisannla so lame mo pe donn khilafa. Kisannla mo pe sed khilafa. Me li sed li avek trwa kondision. Li dir avek Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, kan ou khilafa li termine, khilafat apre ou, li pou retourn ver mwa. Bann ahlu Madina, ahlu Iraq, ahlu Hijaz, ou pa pou pran okenn muakhaza avek zot, ou pa pou dir zot nanye, an rezon ki bannla ti ena muhabbat anver Ahlul Bayt, bannla ti pli kontan Hazrat Ali radiyallahu anhu, bannla ti bann muhibbin Ahlul Bayt, ou pa pou dir zot nanye. E trwaziem kondision, li dir, sak ane, ou pou donn mwa 100 000 roupi. 100 000 roupi, sa lepok la, so kas. 100 000 ou pou donn mwa, parski Imam Hassan radiyallahu anhu ti ena plizier travay ki li ti pe akonplir. Antan ki li ti kalif de Lislam, li ti pe kontan ed bann pov, li ti pe kontan fer bann don, li ti kontan fer bann omonn, bann charite. Alor, li ti bizin sa 100 000 roupi pou sibvenir a sa bann bezwin ki li ti ena la. Alor, kan linn fini sed sa khilafa la, Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu finn dakor lor tou bann kondision ki Imam Hassan finn plase. Kan Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu finn dakor, alor, li ti bizin al dapre sa bann kondision la, me inn ariv enn lane koumsa ki kas sa 100 000 roupi la pa'nn vini. Kan 100 000 roupi pa'nn rantre, Imam Hassan finn gagn traka, ki tansion Amir Muawiya, li pa donn mwa sa kas la. Li pa akonplir bann promes ki mo'nn pran avek li. Li pa al dapre bann kondision de sa khilafa la. Alor, dan sa mem traka, kan linn dormi, linn trouv so nana jan, Muhammad Arabi sallallahu alayhi wa sallam. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn li enn doua. Linn lir sa doua la. E kouma linn lir sa doua la? Pa mem lespas enn semenn. Dan lespas enn semenn, Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu finn anvway li pa 100 000 sa fwa la, 150 000 finn anvway li. 50 000 roupi anplis. Allahu Akbar. Alor, kan linn gagn sa 150 000 la, linn akonplir so bann bezwin, alor pa'nn gagn okenn problem. Hazrat Imam Hassan radiyallahu anhu, li, ou kone, li ti Ahlul Bayt, li. Ti ena sertin dimoun ki ti kontan li, be bann Khariji, zot pa ti kontan li. Alor, ki'nn arive, a plizier repriz, bannla ti pe met pwazon dan so manze. Alor, enn fwa, bannla inn met dan so dimiel, bannla inn met pwazon ladan. Linn bwar sa dimiel la, pwazon inn koumans fer lefe dan so lekor, me linn al kot Nana Jan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam so mazar Anwar. Kouma linn rant laba, linn lev lame, linn fer doua avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azza wa jal finn anlev sa lefe, sa asar de pwazon la lor li. Imam Hassan dir, mo'nn santi mo lekor korek kouma ti ete avan. Enn lot fwa, dan tam, inn met pwazon dan so tam. E li pa'nn manz enn tam, de tam, set a wit tam linn manze. Panse set a wit tam ki pwazone, venime, ena pwazon ladan, linn manz sa. Sa inn koumans afekte li, me ankor enn fwa, linn al kot so Nana Jan, sallallahu alayhi wa sallam, so mazar Anwar, linn lev lame, li fer doua. Li dir, sak fwa bannla inn met pwazon, mo'nn santi lefe de pwazon, mo'nn al kot mo Nana Jan, sa pwazon so lefe finn leve, finn anleve depi mwa, e pwazon pa'nn kapav fer lefe dan mo lekor. Me enn fwa ki'nn arive, kan bannla finn met pwazon, sa pwazon la inn fini fane dan antie so lekor, inn fini koumans detrir, inn fini koumans desir so trip, so bann andan, so bann parti andan de so lekor, so lefwa. Sa inn fini manz partou andan de so lekor. E la, linn koumans santi boukou douler, shadid douler, extra grav douler. E lerla, kan linn koumans gagn sa douler la, linn al kot Imam Hussein radiyallahu anhu, linn dir avek Imam Hussein radiyallahu anhu ki bann douler li pe gagne. Sa lanwit la, linn reste kot Imam Hussein radiyallahu anhu. Imam Hussein radiyallahu anhu dir li, si to kone kisannla inn met sa pwazon la, to dir mwa kisannla inn met sa pwazon la. Mwa, mo pou fer travay ki bizin fer. Imam Hassan radiyallahu anhu dir li, ki to pou fer? Li dir, mo pou al pran intiqam, mo pou al pran vanzans. Li dir li, be, sa dimoun ki mo pe panse la, li zis enn panse ki'nn pas a mo lespri, petet sa dimoun la sa. Mo pa 100% sir si li sa. So lavi pou ale la. Li pre pou al shahid, vouzot. Li dir, mo pa kapav met blam lor enn dimoun. Mo pa kapav met blam lor enn dimoun. Allahu Akbar. Azordi, nou kouma nou ete? Nou kirdar se kwa? Eski nou pe swiv Imam Hassan radiyallahu anhu? Nou kouma nou gagn pwin? Matlo, si ti enn tigit koumsa, nou fini sal li net an antie, nou. Nou fini met li lor Facebook, lor TikTok, fini met blam lor enn tel dimoun. E fer enn fim ar li. Lerla nou fann li. Nou fini met so zepis, so lake zwayon, lake lay, tou. Lerla nou fann li, lerla nou fer piblisite. Koumsa non. Allahu Akbar. Imam Hassan radiyallahu anhu dir, tansion, mo pe fer badgoumani lor sa dimoun la. E mo pa pou oule ki enn dimoun li et asasine pou nanye. Li dir, o Imam Hussein, ou pou pran intiqam, me selwi ki pou pran intiqam la, pli meyer pou mwa, se Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, lor sa, Imam Hassan radiyallahu anhu, kan linn koumans soufer plis, linn koumans malad plis, lerla pli devan, linn koumans pli malad, e lerla linn gagn so wafat. Kan linn gagn so wafat, sete an 5 Rabiul Awwal 49 Hijri. La khilafa, li ti avek Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu. Khilafa sipoze retourn avek Imam Hassan radiyallahu anhu. Me si Imam Hassan pa la, li bizin retourn avek Ahlul Bayt. Donk, kisannla khilafa bizin retourne? Imam Hussein, Imam Ali Maqam, Imam Hussein radiyallahu anhu. Samem ki problem vinn leve la. Lamem ki problem la. Deza include sa. Dan kondision, dan bann sharaid, deza include sa. Ki khilafa la, mo pe remet ou, kan ou fini, ou period khilafa li termine, li konplete. Khilafa li retourn ver Imam Hassan. Si pa la, be Imam Hussein otomatikman, li vinn kalif de Lislam. Ainsi finn mansione dan kitab Nourul Ain fi Mashhadil Hussein. Kitab Nourul Ain fi Mashhadil Hussein. Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, ki ankor kalif de Lislam, par permision Imam Hassan radiyallahu anhu, kan li so ler wafat finn pros, linn apel so garson. Yazid bin Muawiya finn vini. Yazid Palid, la'natullahi alayh, le malpropte, poubel pena so plas sa, sinon poubel pli prop ki li. Yazid finn vini. Yazid finn koumans premie kiksoz, kisannla pou gagn kalif apre ou? Kisannla pou vinn kalif apre ou? Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu dir li, to dirize. Get bien la, hein? Li dir li, to dirize selman. To pa fer nanye san mashwara Imam Hussein radiyallahu anhu. Avan to manze, to bwar, fer de sort ki to'nn fini donn manze, bwar Imam Hussein radiyallahu anhu. Avan to al kit par, fer de sort to pran mashwara avek Imam Hussein radiyallahu anhu, e avan ki to depans lor twa, to depans lor to lafami, fer de sort to al depans lor Imam Hussein radiyallahu anhu. Get Imam Hussein radiyallahu anhu, okip Imam Hussein radiyallahu anhu, e answit li dir li, azir bien anver Imam Hussein, azir bien anver bann Ahlul Bayt, tret bann la tre bien. To bizin azir extra bien avek bann la. E sa khilafat ki to pe gagne la, sa khilafat, sa zir ki to pou zir la, sete pou kelke zour sa. Answit, kan to pou fini zir pou kelke zour, to al rod Imam Hussein radiyallahu anhu, to remet li sa pouvwar la, parski khilafa li apartenir a Imam Hussein radiyallahu anhu, a Hazrat Ali radiyallahu anhu, a bann Ahlul Bayt, bann la ki haqdar, bann la ki pli merite sa khilafa la, bann la ki pli merite ki zot kontrol Islam, bann la ki pli merite ki zot vinn kalif de Lislam. Yazid, tou zafer wi wi la. Tou zafer wi wi la. Me so papa dir li koumsa, a okenn repriz to pa fer ditor Imam Hussein radiyallahu anhu. Parski si to fer ditor Imam Hussein, to fer ditor a bann Ahlul Bayt, alor nou, nou esklav Imam Hussein, nou esklav Hazrat Ali, nou esklav bann Ahlul Bayt. Si to fer ditor bann la, be li koumadir to'nn fer ditor Allah avek Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, alor kouma to pe expect to pou gagn shafaat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam? Lerla zis avan lintiqal, Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, an 60 Hijri, Rajab 60 Hijri, a laz de 78 an, li pre pou al gagn so wafat. Kan li pre pou al gagn so wafat, li dir, "Ya laytani kuntu rajulan min Qurayshin bi Dhi Tuwa." Ti a bon. Ya laytani, ti a bon. Kuntu rajulan, mo ti enn dimoun, mo ti enn misie, min Qurayshin bi Dhi Tuwa. Mo ti enn dimoun normal parmi bann Quraysh. Kifer mo ti enn dimoun normal parmi bann Quraysh? Walam ara min hadha al-amri shay'a. E mo pa ti pou include dan sa bann batay ki finn ena, e kot mo'nn partisipe, me kont Hazrat Ali radiyallahu anhu, mo'nn partisip dan batay kont bann Ahlul Bayt. Ti a bon mo pa ti pou enn dimoun ki mo'nn rant dan sa bann lager la. Ti a bon mo ti enn dimoun ki mo pa'nn partisip dan sa bann batay la, e mo pa'nn vinn dan lopozision kont bann Ahlul Bayt. An dot mo, li, aster li pe sagrin, even Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, aster li pe sagrin ki li'nn kont Hazrat Ali radiyallahu anhu, Mawla Kainat, Mawla Ali radiyallahu anhu. Sa enn bann lager ki trouv ant bann sahaba. Nou kone le haq se Hazrat Ali radiyallahu anhu. Le haq se Hazrat Ali radiyallahu anhu e Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, li ti lor khata. Sa khata, nou apel khata ijtihadi. E le khata ijtihadi, selwi ki fer khata dan ijtihad, li gagn enn neki. Par kont, selwi ki dan ijtihad, li bien pran so desizion, li gagn de neki. Konbien neki li gagn? De. Vedir Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, li'nn fer erer lor so desizion, li'nn fer erer lor so zizman, me a okenn moman li pa deserve la'an ou ta'an. Pa gagn drwa anvway malediksion lor li, pa gagn drwa dir bann move parol, parski bann sahaba sa. E bann sahaba, فبأيهم اقتديتم اهتديتم. Selwi ki to swiv parmi bann la, to pou gagn hidayat. To pou gagn lagidans parmi bann la. Petet finn ariv enn erer, khata ijtihad, e dan so dernie moman, even Amir Muawiya radiyallahu anhu dir, ti amoin mo ti pou enn dimoun normal parmi bann Quraysh, mo pa ti pou partisip kont bann Ahlul Bayt. E answit, li dir koumsa, ziska kan li pe al fer wafat, li dir, ena enn tchadar pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ena enn jubba Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ena enn lungi, enn pantalon oubien enn lungi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena zong e seve Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li dir bann la, fer mwa port jubba Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Pran sa tchadar Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, anvlop mo lekor avek sa tchadar la, e sa lungi la, zot pas li lor mwa. E sa bann zong avek sa bann seve la, dan bann mawdi'us sujud, bann plas kot fer sajda, poz anba sa set plas la, pran sa bann tabarrukat la, zot plas lor mo lekor, afin ki mo gagn so barakat. En disant cela, li'nn intiqal, li'nn gagn so wafat, Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mintnan, nou ekout konsernan le malprop, Yazid bin Muawiya. Misie le malprop, ou kone so kalite kouma ti ete, li ti enn gro vilin. Ena enn dimoun, li ena groser, enn zoli kalib ar li, enn zoli portre avek li, ou dir, "Eh, sa enn bann solda sa." Li, li ti enn gro vilin. E dan bann liv sira finn mansione, ti enn gro vilin li. E ki kalite vilin? Ti enn dimoun, so nom sete Yazid bin Muawiya. Hazrat Amir Muawiya, so garson Yazid. So nom sete Abu Khalid. So nom Abu Khalid, li ti pran nesans an 25em Hijri. An 25em Hijri, li'nn pran nesans. Li ti enn dimoun gro, enn dimoun malang, enn dimoun beadab, enn dimoun pena manier, enn dimoun fasik, enn dimoun fajir, enn dimoun gounahgar, toulezour ti pe fer gouna, li ti enn sharabi, li bwar lalkol, li reste bwar, li reste soule so figir, kouma dir, enn figir vilin avek li, li ti enn dimoun ki li ti kontan fer zina, li ti kontan reste dan zina, li ti kontan reste dan intoxikasion. E li ti enn opreser, li ti pe fer boukou zoulm lor bann dimoun, e li pa ti ena respe pou okenn dimoun. Li ti enn goustakh, nou kapav dir goustakh sahaba, goustakh Ahl Bayt, goustakh Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam. So mama ti apel Maysoun bint Najdal. So mama ti apel Maysoun bint Najdal. Ou kone, ti ena enn sahaba apel Hazrat Hanzala radiyallahu anhu. Subhanallah. Parfwa kan ou labous fini malprop, ou bliye enn tigit sa, ou koz enn zoli sahaba so nom. Hazrat Hanzala radiyallahu anhu. Hazrat Hanzala radiyallahu anhu, kisannla, so tit se Ghasilul Malaika. Kan batay Uhud ti pre pou al pran plas, Ghasilul Malaika, Hazrat Hanzala radiyallahu anhu, li ti fek marye avek so madam. Li pa ti ankor konsom so nikah. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fini dir prepar pou batay Uhud. Sa lanwit la, li'nn konsom so nikah, li'nn gagn relasion avek so madam, e answit, kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer ilan pou sorti pou al dan batay Uhud, Ghasilul Malaika, Hazrat Hanzala radiyallahu anhu, li'nn sorti, li'nn al dan batay Uhud, li'nn al lager. E kan li'nn fini lager, li'nn shahid dan sa batay la. Li'nn shahid dan sa batay la. E kan li'nn shahid dan sa batay la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Rod Hanzala enn kout." Kan bann sahaba finn trouv Hanzala, bann la finn sirpri, bann la finn etone. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn al get Hanzala. Hanzala, delo partou dan so lekor, so seve mouye, so vizaz mouye, so lekor mouye. Bann sahaba pe gete avek etranz. Kifer so lekor mouye kan linn fek fer batay, ti bizin ena disan, ena delo lor so lekor? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Hanzala, avan ki li vinn dan batay Uhud, li ti gagn relasion, li ti konsom so nika avek so madam, li pa ti gagn letan fer ghusl kan mo ti anonse pou vinn dan batay Uhud. Kouma linn shahid, bann firishta finn pran li, finn amenn lor asman, finn fer li fer so ghusl, apre finn redesann li lor later. Hanzala radiyallahu anhu, ghasilul malaika. Ghasilul malaika, so garson Abdullah bin Hanzala. Li dir koumsa, "Wallahi, mo fer serman lor Allah, ma kharajna ala Yazid." Get kouma bann la ti pe koz, sa malang la so koze la. Li dir, "Wallahi ma kharajna ala Yazid." Wallahi, nou'nn prepare pou bat Yazid, pou atak Yazid. Kan? "Hatta khifna an nurma bil hijarati min as-sama." Li dir koumsa, nou'nn fini, wallahi, nou'nn prepare pou bat sa Yazid la, pou atak sa Yazid la. "Hatta khifna", kan inn arive, nou'nn per, nou'nn gagn khawf, nou'nn gagn lafreyer. Ki arive? "Hatta khifna an nurma bil hijarati min as-sama", ki nou et lapide. Sitan sa malprop la, li ti pe fer pese, li ti pe fer opresion, li ti pe fer zina, li ti pe fer malang, li ti pe bwar, li ti pe fer pese lor later, nou ti pe per, ziska ki nou'nn per ki tansion gagn lapidasion par de bann ros depi lesiel. Vedir bann ros tonbe depi lesiel, nou et lapide par sa bann ros la. Li dir, nou'nn fini desid pou atak sa Yazid la. E ou kone ki kalite malprop li ti ete? Ziska enn parmi so bann fisq deklare, so bann pese deklare, ki li ti dir ki enn misie, li kapav marye ek so mama, ek so madam, ek so ser. Li kapav marye ek so mama, ek so ser, ek so tifi. Allahu Akbar. Li ti deklar sa permi. Li ti mem kontan dan sa bann kalite kiksoz la, li. Parski li dan tou malang mem li ladan li. Si avoy li dan Mare Chicose, fer la avek li. Mare Chicose, fer la avek sa kalite dimoun la. Allahu Akbar. Alor, an 59e Hijri, li apre 60 Hijri, li, kan li koumans, apre 60 Hijri sa. An 59e Hijri, Hazrat Abu Huraira radiyallahu anhu. Ou kone Hazrat Abu Huraira radiyallahu anhu, se enn sahaba ki, yer nou ti koz konsernan li, Hazrat Abu Huraira radiyallahu anhu, ki enn sahaba ki ninport, li ti pe aprann hadis, li ti pe bliye, me kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer dwa, finn met dan so tchadar, finn fer li anvlope par sa tchadar la, li dir koumsa, kan mo'nn koumans aprann hadis, apre ki Nabi Pak sallallahu alayhi wa sallam finn fer mwa port sa tchadar la, zame mo'nn rebliye enn hadis. Abu Huraira radiyallahu anhu, an 59e Hijri, li fer enn dwa. Li dir, "Allahumma, Allahumma inni a'udhu bika", O Allah, mo sers to proteksion, "min ra'si sittin", depi 60e Hijri. O Allah, mo sers to proteksion depi 60 Hijri, "wa imarati sibyan", e houkoumati de bann zenn. An dot mo, li pe refer a sa malprop la. Sa malprop ki pou asiz lor taxt khilafat, sa malprop ki pou deklar khilafat la, Abu Huraira radiyallahu anhu an 59e Hijri. Parski apre 59 Hijri, vedir 60 Hijri ki malprop inn asiz lor khilafat. Abu Huraira ti fini fer dwa, "O Allah, protez mwa depi sa lepok la." Vedir, "O Allah, avan 60 Hijri vini, avan sa malprop la asiz lor taxt khilafat, O Allah, fini donn mwa wafat avan sa." Li ti pe demann wafat avan ki zwenn Yazid so lepok. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fini donn sa mesaz la. "Awwal man yubaddil sunnati rajulun min Bani Umayya." Premie dimoun ki pou sanz mo sunnat, rajulun min Bani Umayya. Enn misie depi Banu Umayya. Banu Umayya, kisannla? Se lafami Umayyad. Se limem lafami Abu Sufyan, Abu Sufyan so garson Amir Muawiya radiyallahu anhu, Amir Muawiya radiyallahu anhu, so garson Yazid Palid la'natullahi alayh, se sa Yazid la mem, garson de Amir Muawiya radiyallahu anhu. Donk, li trouv dan sa lasenn de Umayyad la. Ousman Ghani radiyallahu anhu, li osi li trouv parmi Banu Umayya. Vedir li lafami de Umayyad li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Awwalu man yubaddil sunnati rajulun min Bani Umayya yuqalu lahu Yazid." Se enn dimoun ki pou apel Yazid depi Banu Umayya. Alor, Yazid, kan so papa finn intiqal, so papa ti dir li koumsa, pandan kelke zour, to pou o pouvwar, lerla to remet sa pouvwar la Imam Hussein radiyallahu anhu, twa, to pena nanye a fer avek sa pouvwar la, twa. To pa merit sa, twa. An dot mo, li fini dir li sa, to pa merit sa, twa. Sa se pou bann Ahlul Bayt, pou Imam Hussein radiyallahu anhu, remet li, e bann la ki most deserve, bann la pli haqdar de sa pouvwar la. Yazid, kouma linn vinn takhte nashin, alor, linn anvway mesaz partou ki zot tou pran beyat lor so lame. E li, li kone li, pou pran beyat lor mo lame, se bizin bann gro, gro montagn la, bann gro la. Kisannla bann gro? Bann Abadil. Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, e Sayyiduna Imam Hussein radiyallahu anhu. Li bizin fer latet lipie ki sa trwa la pran beyat lor so lame, kan sa trwa la inn fini pran beyat, be zot tou pou dir, be Nawasai Rasoul, Imam Ali Maqam, Imam Hussein radiyallahu anhu finn pran beyat lor so lame, lor sa malprop Yazid so lame, be zot tou pou dir, be korek, kapav pran. Alor la ki'nn arive, sa lepok la, ti ena enn dimoun apel Walid bin Mughira. Sorry, Walid bin Uqba, gouverner de Madina Munawwara. E Imam Hussein, li pe reste dan Madina Munawwara. Yazid drafte enn let, parski Yazid ti dan Lasiri, si mo pa tronpe, sa lepok la, li dan Lasiri. Li drafte enn let, li avoy kot gouverner de Madina, Walid bin Uqba, ki li dir li? Li dir li, mo papa, Amir Muawiya radiyallahu anhu finn desede, mwa, Yazid, mo'nn vinn kalif, mo'nn vinn gouverner. Alor, mo pe avoy twa let, fer tou bann ahlu Madina pran beyat lor mo lame, espesialman sa trwa la. Ki trwa? Imam Hussein radiyallahu anhu, Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Umar. Li dir, fer bann la pran beyat lor mo lame, aksepte mwa kom kalif. Lerla li kone li, si sa trwa la inn fini aksepte li kom kalif, be zot tou pou fini aksepte kom kalif. Answit, li dir koumsa, Walid bin Uqba, li apel enn personn apel Marwan bin Hakam. Li koumans fer enn mashwara avek Marwan bin Hakam. O Marwan bin Hakam, entel, entel lord finn vini depi Yazid bin Muawiya, be ki to dir lor sa? Marwan bin Hakam, li, li bann dimoun, kouma dir, solider a Yazid sa. Marwan bin Hakam dir, apel zot tou la. Apel sa trwa gro la, dir zot vinn la, vinn pran sa beyat la, e si zot pa pran beyat, asasinn touletrwa stelem. Asasinn touletrwa on the spot. Pa atann kan pou ariv, non, asasinn touletrwa. Alor, Imam Hussein radiyallahu anhu, Walid bin Uqba inn drafte enn let, inn apel Imam Hussein dan Government House. Imam Hussein finn al dan Government House. E Imam Hussein, se enn gran gerye. Imam Hussein enn gran gerye pou li partisip dan batay Karbala. Se enn dimoun, li ena 72 dimoun ar li, 82 dimoun ar li, lot kote ena 22 000 dimoun. E si li pa ti enn gran gerye, li fini sove aster la, li ale. Imam Hussein enn gran gerye sa. Li pa per personn li. Vinker. Nou imam, Imam Ali Maqam. Imam Hussein radiyallahu anhu, li'nn al dan Government House. Li'nn pran bann gro, gro solda, bann gro, gro zenes avek li, li'nn met bann la andeor Government House. Li dir, "Bann la pa rantre, res la mem zot." E tousel li'nn al konfront sa bann dimoun ki dan Government House la. Selman li dir bann la, li dir, "Nou pou al, mo pou diskite ar bann la, nou pou al koze, nou get enn kout ki sitiasion, me selman si sitiasion pa favorab, zot finn koumans tann bagar, fini kone bann la fini met solda kont mwa, be rantre lerla, nou atak zot." Vedir Imam Hussein depi koumansman, li vinker li, li pa per li. Li'nn fini vini, si ou lager avek li, li pa pou lager li. Si ou lager avek li, be, you're finished. You're finished, man. Lakoz samem ki dir, "قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔" Ou kapav vinn asasinn Imam Hussein radiyallahu anhu. "قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے۔" An realite, se Yazid so lamor sa. "اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔" Islam, li rerafresi apre sak Karbala, li. Sa trwa la debout deor, Imam Hussein rantre. Walid bin Uqba dir li koumsa, "To kone ki'nn arive la? Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu finn gagn so wafat, be Yazid inn asiz lor pouvwar. Kan Yazid inn asiz lor pouvwar, li'nn anvway let, li pe dir twa pran beyat lor so lame. Li dir pran Abdullah bin Zubair, Abdullah bin Umar, pran beyat lor so lame, aksepte li kom kalif." Imam Hussein dir, "Ki? Mwa mo pran beyat lor sa bann la zot lame?" Dan mo expresion la, hein, la so bann parol, lot gran, long parol, li dir li, "Mwa mo pran beyat lor lame Yazid, pena semin. Inposib sa." Alor, li dir avek Walid bin Uqba, "Get sa, mo pa pou pran beyat, donn mwa permision, zot pa anvi mo pran beyat, me mo pa pou kapav pran beyat, les mwa, mo retourn, mwa pou res dan Madina Munawwara, mo pe al dan Makka Mukarrama." Walid bin Uqba ti enn dimoun ki, li ti enn tigit kontan lape. li ti kontan pe, trankilite partou, li'nn les Imam Hussein ale. Marwan bin Hakam, li monte latet li. Monte latet li. Li pe mont latet de Walid bin Uqba, li dir Walid bin Uqba, pa les al koumsa mem. Pa les al koumsa mem. Fer li pran sa beyat la, sinon asasinn li la mem. Li pe met tio la, li. Kan li pe met sa bann parol la, li pe dir sa bann parol, li pe alim dife la, Walid bin Uqba dir li, ki lakoz pouvwar? To le mo kont bann Ahlul Bayt, to le mo sorti kont bann Ahlul Bayt, mo gat mo iman, mo fer valueless, mo gat mo iman, mo detrir mo iman lakoz pouvwar, lakoz Yazid bin Muawiya? Non. Lerla li, li'nn dir Imam Hussein, ale. Lerla Imam Hussein radiyallahu anhu finn kit Government House, li'nn ale, li'nn al zwenn so bann pros ki ti reste dan Madina Munawwara, bann fami dan Madina Munawwara, li'nn al zwenn enn par enn fami, lerla dernie ler, li'nn al kot so nana, Imam Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn explik, li'nn adres avek so nana Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li'nn explik so nana Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam sitiasion kouma ete, e kifer li pe bizin kit la, al dan Makka Mukarrama. Ki kalite sa leker la lour, sa garson ki ti pe reste lor zepol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa garson ki ti pe res anexe avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sa garson ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe anbras li, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe may li, ti pe akolad li, kan bann lezot ti pe gete, zot ti pe trouv li lor zepol Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pran li lor so zepol, bann la ti pe abitie dir avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki kalite zoli transpor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ki kalite zoli pasaze lor sa transpor la. Sa zanfan la, li pe bizin kit Madina Munawwara, li pe bizin kit lavil de so nana, li pe al Makka Mukarrama. Kifer li pe al dan Makka Mukarrama? Wa man dakhalahu kana amina. Laba mem enn zwazo, mem enn zanimo, exsepte si li venime, enn zanimo ki li rann ditor. Laba bann zanimo, bann zwazo, ou pa gagn drwa atake, ou pa gagn drwa fer lasas laba. Akoz sa, li pe kit Madina Munawwara, li pe al dan Makka Mukarrama. Wa man dakhalahu kana amina. Afin selwi ki rant laba, li reste dan aman. Kouma Imam Hussein, li'nn rantre dan Makka, nou prepar nou termine la, pa gagn traka. Kouma Imam Hussein radiyallahu anhu finn rantre dan Makka Mukarrama. Enn par enn, enn par enn, group par group, bann la finn koumans antour Imam Hussein radiyallahu anhu. Bann la finn koumans vinn fer didar Imam Hussein radiyallahu anhu. Parski sa, se shabih Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Lamwatie lekor ti resanble Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Imam Hassan, so lot parti lekor, ziska latet ti resanble Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Bann muarrikhin dir, kan Imam Hussein ti pe marse, ou get li depi par deryer, ou feel koumadir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki pe marse, pe ale. Alor, li'nn rantre dan Makka Mukarrama, e la, let finn koumanse vini depi Koufa. Apartir demin, nou pou explike kifer let finn vini depi Koufa. Kifer, why letters? Kifer bann letters la ki'nn adrese? Kisannla ki'nn adres sa? Kouma finn adrese? E kot sorti sa bann let la? Kisannla ki finn transport sa? Kouma li finn rantre kot Imam Hussein radiyallahu anhu? E ki ki finn arive? Bann gro gro waqia lor listwar de Karbala. Allah Azza wa Jal gard nou solide anver bann Ahlul Bayt. E Allah Azza wa Jal toultan fer nou gard linimite anver Yazid bin Muawiya. E Allah Azza wa Jal donn pinision ki bizin a Yazid bin Muawiya, e li donn Imam Hussein radiyallahu anhu fer vinn nou sef dan Jannatul Firdaus, fer nou gagn shafaat Imam Hussein radiyallahu anhu, shafaat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammad. صلى الله عليه.